encuentro. Érase una vez una chica que se llamaba Dana. Era una chica con el pelo verde y su piel es marrón, con una bufanda de color verde claro y un gorro, la camiseta y los zapatos rosas. Vivía en una casa del árbol con sus amigos Zoe, Walt, Ronnie y Fred. Un día, la amiga de Dana y Ronnie, os reto a investigar los ruidos del bosque encantado. Entonces Dana y Ronnie fueron al bosque, aterrados, pero Ronnie es fuerte, a veces cocina. Tiene el pelo marrón, la camiseta azul, los pantalones, zapatos y guantes negros. Dijo Ronnie a Dana: Dana, no te preocupes de nada, quien te haga daño le voy a dar una buena, porque somos amigos, ¿no? Cuando llegaron al bosque, oyeron ruidos extraños, y Dana se asustó y cayó al suelo llorando y diciéndole a Ronnie: Tengo miedo, me rindo, no puedo continuar. Ronnie le dijo a Dana: Dana, tú puedes, yo sé que tú no puedes rendirte fácilmente. Vamos a continuar, no tengas miedo. Y continuaron metiéndose en el bosque hasta que cayeron al agujero. Mientras caían por el agujero, Dana le dice a Ronnie: Ronnie, vamos a morir. Espera, hay luz y hay un botón de viaje a 1980. Y bajaron gritando por el túnel y cayeron. Encontraron a unos dos, le dijeron Quijote y Sancho. Hola, yo soy Quijote, un hidalgo de 50 años, un gran madrugador, amigo de la caza, caballero andante. Leo libros de caballería y de la caza. Yo soy Sancho, yo soy fiel escudero y amigo de Quijote, acompañándole vaya donde vaya. Y dice Quijote a Dana: ¿Y vos, doncella? Dana le responde: Yo soy Dana, una chica pequeña. Sancho le pregunta a Ronnie: ¿Y tú, caballero? Ronnie le responde: Yo soy Ronnie, un chico fuerte. Quijote les pregunta qué hacía por aquí. Ellos les dijeron que estaban investigando sobre los ruidos del bosque. Los cuatro fueron en equipo pasando aventuras, subiendo montañas, atravesando bosques y campos. Finalmente lograron encontrar la salida para el futuro y el mundo de los Cromwell. Dana y Ronnie se despidieron de Don Quijote y Sancho y se van. Y al salir, el bosque dejó de ser maldito y fue un bosque maravilloso y lleno de flores, colorín colorado. Esta historia se ha acabado.